Para produsen dan distributor snack, sudahkah Anda menemukan solusi pengemasan yang efisien dan ekonomis? Perkenalkan mesin pengemas keripik food grade kami. Mesin ini dilengkapi dengan teknologi canggih, dikontrol menggunakan PLC, membuat setiap proses lebih presisi dan otomatis. Dibuat sepenuhnya di dalam negeri dan dijamin mesin baru, bukan rekondisi. Jaminan kualitas untuk setiap produk Anda. Daya listriknya rendah, hanya 900 watt, namun kapasitas produksi mencapai 800 hingga 1000 pack per jam. Dengan bahan stainless steel, mesin ini aman untuk produk food grade, kokoh, dan tahan lama. Mudah digunakan, cocok untuk meningkatkan produktivitas Anda tanpa perlu pelatihan rumit. Dan semua ini bisa Anda miliki dengan harga yang terjangkau, hanya di kisaran 50 jutaan. Mesin pengemas keripik food grade, solusi efisien dan berkualitas tinggi untuk bisnis snack Anda.